You begin your day by that. Are you aware? You're taking care, you talk to yourself, you help the function of your body system. ʻOku ke tokoni ki hoʻo fakakaukau, tuku ki he tūkunga ʻoku ke focus, ʻoku ke control. That is how you take care your mental health. It's simple and it is effective, but it's hard to do it consistently. Because why? Because he ʻoku ʻi ai e taimi lahi ʻoku, if we put it ʻo hangē ko ha foʻi routine, kapau if you put it, ko hono ʻuhinga ko ena, I know I need to do this. ʻOku ke ʻiloʻi ko hoʻo fai e meʻa ko ia, ko hono ʻuhinga ko hoʻo fai ia, pea maʻa hoʻo moʻui ko ē, ʻa ho mental health, and it help your physical body, and it help ho vā pea mo ho mali pea mo ho fānau, pea mo ho vā mo ho kau ngāue, vā pea mo e kau mēmipa ʻo e siasi. So you do all that.